Noh, mina pean ütlema, see on minu esimene projekt, kus ma üldse nii-öelda näitlejana üles astunud, nii et mul on väga meel, et ma ei tea, kellele tänu läheb, Toomasele võibolla, kes seda mulle pakkus ja loomulikult kogu võttegruppile suur-suur aitäh, et te mind välja kannatasite. Nagu te teate, selline ma olen, nagu ma olen. Ja loomulikult Klaudiale, sellepärast, et ilma temata ilmselt ma ei oleks hakkama sellega saanud. On super, super näitleja, super näitlejas partner. Aga kõige muud ja juba Kätlin rääkis, mida ma tegelikult tahtsin ka öelda nende päevade suhtes, et me tihti lugu mõtlema oma elu aastaid aastates. Olgu neid palju tahes siis meil hetkel ja ei oska nagu seda seostada, et oh, täna on üks järjekordne päev lihtsalt ja ma olen nii vana ja keskmine eluiga on nii palju aastaid, elame ühe päeva korraga ja nii ta ongi. Aga kas me tegelikult elame ühe päeva korraga, kui me nii mõtleme? Kui me teame, et näiteks Toomas on täna 20.819 päeva vana, võibolla siis me mõtleme neid päevi natukene teistmoodi. Nii et ma usun, et üks selline õppematerjal on alati kõige tõhusam siis, kui see on ühtlasi põnev. Nii et mina põnevuse kohtan 9. aitäh teile. Uku on ka suurepärane partner, ausalt. On küll. Tahaks sellest rääkida. Vaadake sarja, siis on näha, et on. Aga mis mina mõtlesin rääkida on see, et paar aastat tagasi ma läsin oma käe peale tätoveerida, et ma elan eesti keeles. Ja siis paar aastat edasi tuli mulle see sarja pakkumine. Ja see on kesti kummaline, et see lugu, mida me siin räägime, see 12 osa, see ongi elamisest ja sellest, kui noh, et võiks igapäevaselt selle peale korra mõelda, et jess, ma elan, ma veel elan, äge. Ma arvan, et mul on vedanud, et ma elan. Ja aitäh loomulikult tiimile ja Kirsile ja partneritele ja teile konnale ja kõigele veel. Aitäh ilusõnu eest!